أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله دفي حلقة ما يدويدا أمي بحثا الميجا صحابيك مشهور لقب عيد بحديث موسي صلاته. حدیث اوی صحابیه و نویجا خو نخوش کر و پیغمبر صلی الله علیه وسلم سه چهار جارا وی امرش کرد جارا پاشی کای شو امرش کرد پیغمبر جیر تلقین کرد. امه بحثا شوی حدیثی بکن. دوکو گلک شمه جبای کو özellikle teravih havada yanj gava pçene çıkın özellikle pire kema gava mali xwe çıkın limejeki bir tumanine çıkın دوکو bibe dersek şma tevara. الميجي أم حبكي سر بسكنن أبو هريرة رسولنا خدا اللي برواية كريه بيغمبر صلى الله عليه وسلم داخل مسجد بو. پای پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زلامه که صحابی جهاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبی صحابی رونشت بو کوشکی جامیه ده. فصلى ركعتين به صحابی کوهات پیشی تحية المسجد كر وبدرك عاد يعني شارح بيجي تحية المسجد يعني شارح شبو يكون تحية المسجد پیشی بکی بشتر وری زیارت پیغمبر بشتر وری صحبت پیغمبر. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wî takip dikir. Kaça almeş dikî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lê meyzan. Sahabî dibê me nizanî bû ku takip dike. Zilam dibê di rekaat nimêjê xwe kirin hat selam ser Peygamber kir sallallahu aleyhi ve sellem. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام. Peygamber cevaba selamayı ve selamı خودی ستجيبن. Peygamber şere ku ارجع أعد صلاتك وفقر المجا خجارة كريكا فإنك لم تصلي تلميشكي معتبر نكر. صحابي همن فذهب فصلى. إطاعة پیغمبر کر چو جارك دين مشكي مشكر. لكن ميشا يجي أول نفر تربو. İsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi mezan ancak sahabi nizani ka dilmejide çi kusuret ke kusura dilmeja xwe jî nizani. Aynı dilmeja ki wekî xwe ewel kir. Dilmeja xwe dîsa xilas kir hata ba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam Peygamber jî kir û çewra wa sahabi çewra Peygamber jî kir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jê re got وعليك السلام اذهب فصلي فإنك لم تصلي. وسلام خودی سرتبن هرا مش كاتل مش نكر. حتى سي جارا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بی اوای وگران کل مش كاتل مش نكريا. اما صحابی جی هر تبا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سلام سر پیغمبر تکی پیغمبر شی عین تشی جه بجی. Hatta bir insan böyle tedirgin bu insan zahf tırsiyan demek ki o insanı kulmeja xwese bike ki sahabiye kulmeja wî nayê qebûl kirin ki peygamber ew qas sekin. Yani her sahabi fêm kir kulmeja bê tumaninet nelmeja wî qasî peygamber ne carekî ne du siya sê cara heta cara paşî wî got ya Resulallah زوی پیشتر کا تشاریم بده. Yani سه جارا پیغمبر صلی الله علیه و سلم میجاوی قبول نکریه گفتیا تلمیج نکریه. صحابی زحف ترسیان فهم کرد و لمیجکی بیت معانینت kesinlikle لمیجکی نمقبوله. دبي زلام قاشي قول والذي بعثك بالحق ما أحسن غير هذا والصمت بيو كنت حقيش يعني ولا غيجوي بيشتر يا رسول الله أنزانم خوش. وخي لميجك يجوي خوش أنزانم. Fe'arinî we ellimnî ya Resûlallah ka şanê bide û li min bielmîne ka ez nimêjekî çawa bikim. Fe innema ena beşerun usîbu we axta ez beşer im ya Resûlallah. Carna ez rastî jî dibînim carna xeta jî dikim. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem got ecel, got temam. Got rast e carna rastiya jî dikî carna xetayê te jî çêdibin, birda xetayê te çêbûne ez ê ji te re bêjim. Piştî ku te got ji min re bêje ez ji te re bêjim. Peyamber jê re got îdâ qumte îlâ salati fekebbir. Gava tê rabê nimêj bikê bêje bê Allahu Ekber. Teyî me got tekbîra tehrûmê ruknê nimêjê ye. Summa iqra ma teyessera ma'ake minel Quran, Piştre tiştê ku tu zanî ji Quranê bixwîne. Di rîwayetekî sahîh de got summa iqra bi ummil Quran, gotiye suretê Fatihayê bixwîne. Summa iqra bima şi'te, piştre jî ji ba suretê Quranê dî, ji ayetê Quranê dî çi dixwîne bixwîne piştî ku te Fatiha xwend. Peyamber gotiye summa rka heta tatmainne raki'an. Gotiye here rukûê lakin heta ku tu di rukûê de îtmînanê bibînê. Yanî hestiyê te dikevne cî û tu laşê te sukûnet bibînê tam tu her her a'dayê te dikevne ciyê wî de bisekine. ثم ارفع حتى تعتدل ji rukûê raba heta ku êdî tu î'tidalê tu bibînî yanî dîsa pişta te rast bibê adayê te bikevne cî tatmainna qaimen qiyamê de jî hema bi rastbûnê terê kafî nake heta ku êdî tu mutmain bibe yanî tu tam bisekinî. Summa scud heta tatmainne sacida. Piştre secdê bike heta ku îdî di secdê de jî tu îtmînanê bibînî. Vücuda te bes bilerzê, bisekinê heta tam bisekinê. Heta ku serê te aniya te cî bigirê, mefsalê te hemî mutmain bibin û olduğu gibi tu sakinleşmiş bibê, secde jî bîne. Summa rfa heta tatmainne calise secdê rabe heta ku êdî dîsa tu qenc xwe şik rûnê û di wê rûniştinê de jî pişta te rast bibê û tu sikûnetê bibînî. Pêxember bi sume şût heta tatmaîne secde, here secda duyê heta ku dîse di secdê de tam sukûnetê bibînê. Bi feyza celeste fî weseti selatî wextê ku îdî nava mêj de tu rûniştî, fatmaîne calîsen dîse rûniştina xwe de jî îtmînanê bibîne. Mefteriş, pişte îftîraşkirûna lingê xwe yê çepê razîne û lingê rastê rake. Pişte tehiyata xwe bixwîne. Suma ef'al zalike fî selatike kulliha. Eynî bi vî awayî tevê li mêjê xwe bi vî awayî bike. Di rîwayetê ku di suma sna zalike fî kulli rekatin. Di her rekaetekî de bi vî awayî hereket bike.